Buongiorno signor Bellavista Buongiorno signor Vigneri Sentito anziani Ogni ruva è una conchiglia Ogni sguardo è un bagliore Come hai fatto la fotografia? Could you take a photo of us with my camera? Ogni sorriso è un'emozione Ecco, tu non sono nasta E tu resta tempo attenzione al ciò che costa Ascoltà chi sta Sentito la tristezza Qualcuno vuole fare fotografie? Lui non vuole fare fotografie Allora, ti accattare una cosa come a chista? Infatti io me la volevo accattare La costa sale Allora, ti accattare una cosa come a chista? Allora, ti accattare una cosa come a chista? Grazie a tutti.